Pero pasro le van a hacer el año todo Angin kencang. Pohon tumbang menimpa Madrasah Aliyah Babu Salam di Desa Kalukuang, Takalar. Takalar, Sulawesi Selatan, dimensitv.news.com. Hujan deras dan angin kencang yang terjadi di wilayah Kabupaten Takalar mengakibatkan pohon yang berada di Desa Kalukuang, Kecamatan Galesong yang juga berada di depan Madrasah Aliyah Babu Salam tumbang dan menyebabkan pagar halaman dan 3 bangunan ruang kelasnya tertimpa pohon tersebut, Minggu tanggal 9 Februari tahun 2025. Insiden ini menyebabkan satu madrasah rusak di bagian atap, balok, dan ruang kelas serta pagar halaman madrasah. Insiden ini terjadi kemarin dan tidak ada korban dalam insiden tersebut. Insiden ini terjadi dikarenakan pohon yang sudah tua dan hembusan angin kencang sehingga pohon tua tersebut menjadi tumbang. Kepala Madrasah Aliyah Babu Salam Desa Kalukuang Abdul Rashid SAG, MTD saat ditemui awak media, Senin tanggal 10 Februari tahun 2025 di lokasi madrasah mengatakan bahwa, dalam insiden ini saya berharap kepada instansi pemerintahan terutama stakeholder terkait untuk memberikan bantuan terutama bantuan materialnya, agar Madrasah Aliyah Babu Salam ini kokoh kembali dan buat nyaman anak-anak yang menimba ilmu di madrasah ini. Saya juga sangat berharap kepedulian pemerintah terhadap madrasah yang terkena dampak bencana tertimpa pohon besar ini, ujarnya. Sebuah musibah yang melanda sekolah kami, Madrasah Aliyah Babu Salam Kalukuang, Kecamatan Galesong, Kabupaten Takalar. Telah tertimpa pohon. Tumbang pohon besar di depan sekolah yang posisinya berada di luar pagar, di pinggir jalan. Itu mengenai pas ruang kelas kami dan sekitar 3 kelas dari 19 Februari sampai 27 Februari 2025 kami sudah mengadakan ujian akhir madrasah. Nah, akhirnya siswa-siswa kami ini dan kami sebagai pegawai di sini harus minjam dulu kelas lain di MTS. Akibat ini ya sehingga ada akibat ini musibah yang terjadi. Saya kira ini yang bisa saya sampaikan, Pak. Mohon petunjuk bantuannya, mudah-mudahan ini bisa teratasi secara bersama-sama, khususnya pemerintah daerah, Kementerian Agama, kabupaten, provinsi dan pusat, supaya ini bisa dia lihat, dengar, karena ini adalah musibah yang kita tidak sangka-sangka. Semoga dengan bantuan Bapak kami bisa beraktivitas dalam rangka menghadapi ujian akhir madrasah yang tidak lama lagi kami laksanakan. Terima kasih komentarnya Pak. Mohon nama lengkapnya Pak, Nama dengan saya, status Abdul Rashid SAG MTD. Dengan sekolah di saya sebelaku kepala madrasah Aliyah Babu Salam Kalukuang. Terima kasih atas komentarnya Pak. Liputan Dirham Sibali, kontributor Provinsi Sulawesi Selatan, mengabarkan untuk dimensitv.news.com. Inspirasi membangun daerah.